1887-imi immiussaavoq. Immikkoortoq 16. Gobi. Kaanneq, imerusunneq, toqulu. Gobip inoqajuitsorsuatigut aggustimi seqineq kissaruttortoq ullut unnuallu marluk ingerlareerlutalu annilaangatiga siullermik malugaara. Seqernup qinnguai nunarsuup sinarsuatigullusooq ullaakkut qinngortarput. Inoqajuitsullu unnuaata qiianartup timimut sunniutai qimaatittarlugillusooq. Inoqajuitsup sioraannangajaviusup qattornisa qaavi seqernup qinngornerisa qaammartarpaat tarrajuttuinnarnik alanngoqalersillugit, taamaakkaluartorli annilaanganerput erseqqissiartuinnarpoq. Soqutiginngitsuusaarniaraluarparput imerusuppallaarnaveersaarutigalugulu ujarannguanik oqummialersortarluta, taamaalilluta nuffiornitsinnik qanitta ilua aasussimatittarlugu. Ullullu qiteqqunnerani seqernup uunaannanngornissaata tungaanut isikkagut uniaasaannarlugit ingerlajuartarluta. Ajaapissagut iluaqutsiullugit atisatsinnik tupisaliortarluta seqernup kissarnersuanut illersuutiginiakkatsinnik. Pissusilersortarnitsigut annilaangassuteqarnerput erseqqissiartuinnaraluartoq arlaannattaluunniit nipituumik oqaatiginngisaannarpaa. Uanga nammineq pingaartilluinnarpara arnartatta pisariaqarnera sinnerlugu annilaangatigineqannginnissaa, qularinngivipparalu ilatta aamma nipangersimanerminnut tamanna pissutigigaat. Seqineq kissartorsuujuaannarpoq timitsinnilu isugutak tamaat milluartutut illugu tamatumalu kinguneranik nukillaangalersittarluta isikkagut oqummialutalissuartut misigilersittarlugit. Uanga tamatigorluinnangajak siulersortuusarpunga. Kuliminusillu arnartarput tasiorlugu kinguninnguanni malittarpaanga. Ilatta sinneri imminnut qilersimasut kingunitsinni ingerlarusaartut. Arlaleriarlunga ilakka siunnersungajattaraluarpakka aqqutigisimasarput atuarlugu uternissatsinnik. Nunamut imilimmut naasulimmullu takorloorlugu kajungernarsiartuinnartumut taamali isumaliuleraluarnera oqaatiginngitsuuinnartarlugu. Unnukkaangat qaarsumut nillertumut immitsinnut igiisaannarluta nallakaasarpugut, qilallu ulloriarpassuarnik soorlu uagutsinnik nalliginnillutik uisorilasunik ulikkaartoq isiginnaalersarlugu. Taamatut uninngaannaleraangatta nukillaarsimanermik siniliinnartarpugut, kinguninnguatigulli imerusunnerput suli sakkortunerulluni nalliuttarpoq, nallavitsinni eqqissiveerulluta assakaajualertarluta ilaannilu nikuilluta nuna sioraannaasoq isikkatsinnik assatsinnillu assallugu masattunnguamik nassaarniarsarisaraluarluta. Unnuit arlaanni taama uninngatilluta ilakka siunnersorpakka unnuakkut nillataarnera iluatsillugu ingerlaqqissasugut, tamarmik isumaqataammata aasiit kujammut ingerlanerput nangeqqinnguakkulupparput. Paasinarsivoq unnuakkut nillataarnera ullukkut kiassuup nalaani ingerlanermit iluarnerusoq. Qaammarneraniit nalunaaqutaq akunneri marlussuit qaangiukkunartut unippugut, uninngivisitsinnilu isigisarput tamarmi sioraannavissuuvoq. Taama unnuakkut ingerlanerput taannaannaviuvoq. Tassa Makowskip aperinerata nillataartumik ingerlanitsinnut tulluusimaarnerput tamaat sequmimmagu uanga saallunga oqarluni: Unnuakkut taap ataani ingerlanitsinni ullorissat kisiisa najoqqutaralugit ingerlaviginiarput eqquissumik naatsorsorsinnaaviuk? Suli akinngitsunga ilatta sinnerisa annilaangarpasillutik isikkutilermannga nangaasunnguamik akiinnartariaqarpara. Naagga, eqquissumik naleqqersinnaanngilara. Nassuinnarpunga. Allamimmi taamaalisoqarsinnaanerluni? Makarski apereqqippoq. Akisoqaratik tamarmik imminnut isikkutiinnartut Makarski oqaqqippoq. Tassa imaappoq, kaaviiaarnerluta imaluunniit siumut eqqortumik ingerlanerluta ilisimasinnaanngilarput. Tamatumalu kingorna isumaqatigiinnarpugut allatut ajornartumik ulluunerani ingerlasariaqartassasugut. Kiassuup ataani ingerlaqqiinnartariaqarpugut. Sunnguamik aneroqanngilaq. Nunamilu sioraannaasumi uumassusilluta tassa uagut inunnguakkuluit arfineq-pingasut isikkagut uniaannangajallugit ingerlarusaartut. Sioqqat pujoralaannik kiinnagut qallersimapput imigaqannginnermillu qanittat sinaat panermik qulloorsimapput. Isikkagut annernaqaat kamerussagummi kataativissimammata sioqqat kissarnersuat isikkatsinnut assut aserornarpoq. Ullut tallimaagunartut ingerlareerluta aalisakkat panertut taqussagut sipaarniartuarsimasaraluagut nungupput. Pulateriaarsuit ilaannikkut takusakkagut eqqaassanngikkaanni sunnguamik uumasoqanngilaq. Uninngagaangatta persuarluta aallaqqipalaartarpugut. Inuusaliatut maskiinamik ingerlasutut saarlisaajusaannarluta ingerlapalaartarpugut. Ullut arfinissaanni Christine aqullaaginnartoq takuara tungiminullu aallaraluartunga persuarluni nikueqqippoq oqarlunilu: Slaav, uangaana nammineq pisuusunga, imminut naallertoorama. Ulloq taanna ualikkut misigilerpunga aamma uanga aqullaaginnarsimallunga sioqqanut seeqqummerlunga uninngallunga. Aqullaarama maluginngivippara. Tassaqaluunniimmi ilama aamma malugaat. Angutitut qinuniartutut sioqqanut seeqqummersimavunga persuarlungalu nikueqqillunga. Persuarlunga kiisami siullinngoqqippunga malugaaralu ilakka tamarmik akulikilligaluttuinnartumik aamma aqullaartoortalersut. Ullut arfineq-aappaanni qaavoq aasiit sumik anorinnguaqarani kiassuarlu aasiit sualulluinnarluni. Ingerlangaatsiareerluta immaqa akunnerup ataatsip missaani malugaara Christine uppeqqajaalluni ingerlasoq. Maanna tamatta ima nukillaartigaagut isikkagut uniaannavillugit ingerlalerluta. Kuliminus siulersortuuvoq, qattorngullu sioraasup sivingarngatigut ingerlaniapalaarpugut. Akuttunngitsunik unittarpugut neriuuteqarpalunngivillutalu assagut teqqissiullugit avammut qinertarluta. Taamaalluni Kuliminus unippoq isinilu allartertarlugit siumuinnaq nakkussilerluni. Sapinngisannguannik tuajorniarlunga ornippara sanianullu pillunga isikkiviata tungaanut nakkussilerlunga. Isigisara tamarmi aalarujuttuinnaavoq sumillu iluamik takunnissinnaananga. Kuliminus nipeqarani tikkuartortuarpoq. Silattulerlungalu isikka allarteriarakkit siunitsinni miili missiliorunarlugu ungasitsigisumi nunap ilaa taarnersaasoq isigilerpara. Ilagut tikiullutik suna pineripput apersortualerpaatigut. Qattunikkut qaffatseqqeriarama isigilerpakka soorlumi orpiit. Siunitsinni orpiugunarput, qularpaluttumik oqarpunga. Orpeqaruni imeqanngitsoornavianngilaq, Amerikamiortarput oqarpoq. Ilumut orpiugunarput, qaa orninniartigik, oqarpunga. Nalunaaqutaq akunneri marluk naammatsigunarlugit orpiunasugissagut ornippagut ilaanni naqinnertanut pigaangatta tammaasarpagut isumaqalertarlutalu tassa tammavissut. Qanilliartornerannut neriunnerput alliartuinnarpoq pissanganermillu nipaqanngivippugut. Taamaalluni arlaat nillerpoq: Ilumut orpiinukua, nunataq, ilumut nunataguna. Kristinap talikkut attorpaanga isussuinnangajallunilu oqarluni: Arraa, tupinnartuliaavoq, Guutip annaappaatigut. Arpassinnaasuugutta arpassimassagaluarpugut. Orpiit tikinnginneranni kilometeri kingulleq missiliorlugu isikkagut uniaasaannarlugit ingerlapalaarpugut. Uanga arlaleriarlunga orlusarpunga. Qularnanngivissumilli ilavut aamma taamaakkaluartut malugineqanngillat. Qanerma ilua panernermik siggittuinnartoq ippoq, oqaralu tullattorujussuuvoq. Orpiit portusoorujussuartut isikkoqarput, tikilivikkatsigillu paasivara palmiusut. Alanngortaanut qillertoq tumaasatut isikkulik paasinarsivoq imiusoq. Nunataq tikilivillugu qatigattuut tumaat tasinnguup tungaanut ingerlasarsimasut aqqusaarpagut. Tumit kangimut kimmut sammiveqarput. Orpiit avataatungaani perlukut qillertuusakuinnaagunartut sanioqquppagut, inoqajuitsumilu sioraannavissuarmi eqqaavik takullugu quianaannangajapporluunniit. Tasinnguaq tikilivikkatsigu ingerlanerput sukkatsinniarsarigaluarparput, tasinnguullu tikinnissaata tungaa naassaanngitsuusatut misinnarpoq. Orpiit 20 missigigunarpaat. Tasinnguarlu alanngortaaniikkami ujaqqanillu sinilersugaalluni nillasuttumik imertaqarpoq. Taarup imisivipput imaqanngitsoq nassatarigaluarpaa, immerneqarnissaali utaqqisinnaannginnatsigu tasinnguup sinaanut naallutiinnarluta tasinnguamut puinnarluta nersutitut imerusuttutut imilerpugut. Niaqquut napparsimarusuttutut kissaruloqisut tatsip imaanut manguttarlugit nillorsarpagut, akornatigullu assavut imermik qalluttarlugit imerniannguarluta. Immaqa kipinata imertuassagaluarpugut arlatta silattulerluni mianersoqqusimanngippatigut, aqajaqqagut imaqanngitsut sualuttumik imermik immernaveersaaqqullugit. Taava silattuaqilluta tasinnguup sinaanut nallarluta nilissiilerpugut, akornatigullu massilluta isikkagut sioraannakkut ingerlajuarsimanitsinnit sioqqallu kissarnersuinit nungullarneqaqisut tasinnguup imertaanut misullugit nillarsertarlugit nungullarnittalu eqqai pujoralassuarmik qalippersorsimasut imermut asallugit qalippernersui piiarniarsaralugit. Erngup eqqaaniilernerput assut uagutsinnut eqqissiallannarpoq, uumarusunnerpullu eqeersarneqaqqipporlusooq. Annilaangasimanerput qaangeqqipparput quiasaarlutalu tasinnguup sinaani immitsinnut sammeruaalerluta. Oqaluuseraarput kikkunnguunersut orpiit palmit taakku tamaanga ikkussimaneraat tasinnguarlu ujaqqanik sinilersorsimallugu uagutsinnut qilalernermik toqunngujoortunut annaffissatut. Kinguneritsialermagu qanoq iluatsitsisimatigaluta aatsaat iluamik paasillualerparput. Tasinnguup illuatungaani ikumatitap aamakui sulikissartut naammattoorpagut, eqqaalu qatigattuut tumaannik nutarfaseqisunik ulikkaarpoq. Angalasut kikkuugaluarnersut inortulaarsimasagut nersutip neqaanik siatsisimapput, saanikutillu kikkarnerluttut ikumatitaasimasup eqqaanut igissimasaat suli neqitaaloqartut agguarpagut, kikkarlugillu neqiminertai nerivagut saanertai ujaqqamik asoorterlugit paqqi milluarlugit. Kiguteqanngitsortannguakkulutta Falussuitsup saviga atorlugu saanikut nattaami neqitaalunnguit kiliortorlugit tamussiussuuppai. Ullup kiannerpaaffiata nalaani palmit alanngortaanni nunamut nallarluta eqqissisimaarpugut. Kulumiinasortarput pisarnermisut erngumassuteqarpalunngivilluni natsaminik kiinnani asserlugu qannguarsuataarpoq. Tamattami pinngitsoqarata sinikkunarpugut. Alanngortaq nillataalersoq malugalugu iterpunga. Erngullu tigoriarlugu tasinnguamik qallullugu imilerlunga. Maliinnarlunga ilakka tamarmik massavarput sinnersaraallutalu ernguseq atorlugu imermik imeqqippugut. Tao qimagutiliitigaluni oqarpoq: Ikku qillertuusa igitat qinerlerfigigaluarniarpakka, imaassinnaagummi arlaannik atorsinnaasatsinnik nassaassaqartoq. Tao uagullumi allat qillertuusa igitat qinerlerfigigaluarpagut, eqqaavimmiit ataasiakkaarlugit qallorlugit sanianullu iliorarlugit, qillertuusalli imaarnikut sunnguamilluunniit atorsinnaasumik nassaassartaqanngillat, tamarmillu manngertornisimanermit saattuarannguanngorsimapput ilaatigullu putoorsimallutik. Tamaani silaannaq panertuummat ilimanarpoq qillertuusat taakku sunik imaqarsimagaluarnersut sivisuumik tamaaniissimasut. Akornannili nassaaraarput ungerutissiaq takisooq amitsoq manngertornisimagaluaqisoq atorsinnaasutut isigisarput iluatigaarpullu sumut atussagipput nalugaluarlugu. Unnukkut qillertuusakut sioqqanik immertarlugit anorimut oqquaqutissatut qaleriiaarpagut. Orpigamiernillu allanillu qisualunnik sioqqat akornanni nassaarisatsinnik katersueriarluta ikumatitamik ikitsivugut sininnialerlutalu. Uanga sivisuumik sinilinngilanga eqqarsaatigigaluarlugu qanoq sivisutigisumik maani uninngasariaqassanersugut, isummakkulli aalajangersinnaananga. Kiisamilu itisuumik sinilersimavunga. Inoqajuitsukkoornitsinni ileqquliussimasattut qaammarnissaa nalunaaqutaq akunnerani missiliorlugu sioqqullugu iterpunga. Tao makereersimavoq. Takuaralu isumaliorpalulluni ungerutissiaq taanna ippassaammat igitap akornanni iluatigisarput imusivianiit amoorusaaraa. Tamatuma kingornatigut ungerutissiaq taanna sumut atussaneripput oqaluuserigaluarparput. Isumaqatigiissutigisatuarpulli tassa arlaannut sumut atorsinnaammat nassartariaqaripput. Taava imusivianiit immuissaajarparput. Tasinnguamukaallugulu sioqqanik tagiartorlugu manngertornisimanera pialerlugu. Nassarniarlugu isumaqatigiissutaareermat kingornatigut apeqqutaalerpoq qanoq iliorluta persaqutaavallaanngitsumik nassarsinnaaneripput. Tamatuma kinguneraa nalunaaqutaq akunneri arlallit atorlugit ujaqqamik kaaffilerluta meterit missiliorlugu takitigisukkuutaarlugu killoratsigu. Taamatut takitigisukkuutaarlugu kiperiarlugu isui illugiillugit qarsorsaasanngorlugit peqittarlugit taavalu nigalinngorlugu imminnut akkiuttarlugit qungatsimut nivinngarlugit ingerlanneqarsinnaanngorlugit. Tamatta ujamissatsinnik pissarsereeratta Tao allallu marlussuit allanik naannerusunik meterip affaa missiliorlugu takitigisunik arlalialunnik killuipput. Isuisalu illuatungai kaattorlugit illuatungaalu peqillugit tigummiuisaliorlugit qiterutiminni nivingasinnaanngorlugit suliaraat. Ungerutissiap sinnera atuagassarinngisarput ieqqiinnarparput. Tamatuma kingornatigut apeqqutaalersoq aana: Qaqugu maanngaanniit ingerlaqqissaagut? Apeqqutit marluk tamarmik pinngitsooratik akisariaqartut tassa nunatami maani imeqarpoq nerisassaqanngilarli. Inoqajuitsumi Immaqa nerisassaasinnaasunngilaq pissarsiassaqarpoq imeqanngilarli. Imisiviisinnaasatuagut tassa ernutsigut. Makowskip uparuaraluarpaa ullut arlalialuit maaniiginnarutta immaqa angalasunik nerisassanik pissarsiviisinnaasatsinnik aqqusaartoqarsinnaasoq. Uangali tamatuminnga akerlilerpara. Uanga uparuarpara eqqaamaqqullugu angalasut maanaqquttartut akuttusuumik aammalu maanaqquttutuat ilaat inortoqqalaaratsigit ilimananngitsoq sapaatip akunneri arlallit qaangiutereertinnagit maanaqquttoqaqqinnissaa. Maani sivisunerusumik uninnganissarput immaqa kinguneqassaaq nerisaqannginnermik nukillariartuinnalissasugut tamatumalu manna kingunerisinnaallugu nukillaarnermik ingerlaqqissinnaajunnaarnissarput. Qularnanngitsumillu perlerluta toquinnarnissarput. Taamatut isumaqatiginnginnerput imminut naammagiunnaarnitsinnik kinguneqanngilaq. Tamattami oqaaseqanngikkaluarluta ilisimavarput ajornartorsiorluinnartugut sulilu ajornerusup kingusinnerusukkut siusinnerusukkullu nalaassinnaagaatigut. Aalajangernissaq maanna pisariaqarpoq. Kiisalumi unnukkiartulersorlu isumaqatigiippugut ingerlaqqittariaqartugut tamannalu aqaguani qaammalernera peqatigalugu pissasoq. Aqaguani ullorulerluni seqineq nuimmat kingumut qiviarluta suli nuna taqqimatarput isigisinnaavarput nuannaajallappungalu kiisami qilaap killingusaanut aanngaratsigu. Ernguseq imiisivipput Saarup tigumiarpaa. Assammi illuanik nataavatigut akkersimavaa illuanillu matusimallugu usaarniveersimatillugu. Seqernup kissarneranit imeq ima kissatsigaaq qalattutut pissuseqarluni erngutsip saneraatigut korusaalersarluni. Tasinnguaq qimatsinnagu naggataamik isumannaarallarluta imersimavugut ullulli qeqqata missaani unikkatta ernguseq ima userartuatigisimavoq qiteqqunnerata missaanit taamaallaat imaqalersimalluni naak Saarup sapinngisannguaminik userartuunaveersaarsimagaluaraani. Seqernup kissaanut alanngisimaniarluta ajaappissavut iluartiullugit tupiusiliatsinni qangatisimatilluta imiutitta sinnera iluatinnaqisoq peqqissaartumik sinnersaraalluta isaattarlugu imerusunnersuarput nalerisarniarlugu tamatta annikitsumik najorsilaartarpugut. Oqaloqatigiinniaraluarnerput iggiingalluni isussuvalunnerinnartut nipeqarpoq. Eqqaamavarali Makowski oqartoq: Tassaqa Tornaarsivilluunniit matuminnga inoqajuitsupalaamik kiannerua. Ullut tallimassaanni Christine aqullaaginnarpoq seeqqummerlunilu uninngaannarluni. Unillunga Tunumut qiviarpara. Pisarnermisullu nikueqqinnissaa utaqqigaluarlugu seeqqumiaannarporli. Niaqua sakiaanut tulorsimavoq ukamarusaarlunilu. Kuleminus uangalu tungiminut aallartugullu ukamaleriannguarluni kiinnaminut allaat tulluni sioqqanut pulamippoq. Ataatsikkut tikikkatsigu peqatigiilluta nerfallartipparput ilisimanngilarli. Annoraavata nuilaani attatai attataajarpakka sallaatsumillu issuttuullugu oqaluutilerlugu. Mister Smith aamma ilannguppoq kavaajanilu russisut fufaikaminik taaneqartartoq uangalu fufaikara ajaappissat iluaqutsiullugit seqernup kissarneranut alanngissimatinniarlugu. Kingunitsiannguaq ilisimmarpoq paatsuungallunilu avatangerluni ilusisimasuut nikittaalluta qiviaqattaalerluta kiisalu oqarluni: Maanna ajunnginnerulerpunga. Uppissimagunarpunga, ittoqiisarluni oqalorussarpoq. Naluaraluunniit qanoq pisoqarnersoq. Christine, tamanna ajuusaarutigissanngilat, tuppallersarpara. Maani uninngalaarallassaagut, taava erniinnaq nakorteqqissaatit. Sikilluni assamma illuat tunuatigut tagiartorusaajutigalugu oqarpoq: Sianigissavara kingorna taamatut uppeqqinnginnissara. Tassani issiatsialersugut peqilluni singernini tagiartulerpai. Assaasalu ingerlanerat isinnik malikkakku maligulerpara singernini pullattorujussuit qarliisa takisuut atai nerukitsut amianut kiarutivissimallutik. Arlaanut kiisillutilluunniit kapitikkavit, Christina? Naagga, Slaug. Soormi? Nissutit pullattorujussuupput, akivara. Qarlimmi niutai qulaameriarlugit nissunik qiviarpai isikkanilu aalatilaarlugit. Arraa, naamik siornatigut maluginngilluinnaraluarpakka, oqarpoq. Kinguninngaatigut ingerlaqqilerpugut, Christinalu peqqissinnerusutut isikkoqarpoq. Kisianni kinguninngaatigaa tassanngaannaq kiinaminut allaat tulluni sioqqanut pulamippoq. Aasiit nerfallarteqqipparput. Kiinaanilu qarngata sorluisalu eqqaanni sioqqat nippussuussimasut assatsinni tagiartorlugit piiarpagut, kavaajatsinnillu seqinermut alanngiuseqqipparput. Ilisimanngilaq, aatsagallunilu ilungersortumik kipeqattaartumillu qanermigut anersaartorluni. Singerneri pullattorujussuupput qarliisa paavinut tattoqivissimallutik. Amialu eqqumiitsumik qalipaatinnissimalluni, soorlumi uumasup toqungasup asiulersup amia. Saviga tigullugu qarliisa paavi kiluarlugit amianut sukangavallaarunnaarsippakka. Niui isigaaniit seeqqui tikillugit pullattorujussuupput, soorlumi tassa imermik immikkat. Qajassuartumik amia inussannik naqikkaangakku itersineri sivisuumik nalerinneq ajorput. Nalunaaqutaq akunnera sinningaarunarlugu ilisimanngilaq. Uagullu anilaamalluta saniani issiavugut oqaaseqanngajavilluta. Taamaallunimi kiisa ilisimavarpoq pisarnermisulluaasiit qiimmisaarluni oqarluni: Arraa, ila uanga ilissinnut akornutaaginnalivippunga. Aamma sunaana akornutigigia? Arlaannattaluunniit sumik arlaannik akissuteqarfiginngilaa. Taamaallunimi nikueriasaarpoq. Qaa, kinguarsaannileqaassi, ingerlaqqinniarta, oqarpoq. Aallaqqikkatta saniani ingerlalerpunga. Qarlimmilu paavisa teqqalasarnerat malugilersimagunarlugu ammut qiviarpoq, qiviariarlunga oqarluni: Slaug, nissukka assut pullalersimapput. Annernerpat? aperaara. Naamik, annernartoqanngillat, immaqaana pisuppallaarnermik pullalersut. Ullut tallimassaanni ullup qeqqata kingornatungeraa. Akunnerpassuit ingerlareerpugut, sumillu ippinnartumik malugisaqarfiginngilara, ilaannikkut uppeqqajartarnera eqqaassanngikkaanni. Seqineq tarrimmat suli uanga Kuliminessilu ingiaqatigiuarpaatigut unnuiniarluta uniffissatsinni uninnissarput tikillugu. Akuttunngitsunik malugisinnaveersaarlunilusooq qiviartarpaatigut, uagulli malugisimanngitsuusaaginnarparput. Unnuaq taanna eqqissisimanngilagut. Tamatta qasusimanermik sianigisaqanngitsutut ippugut, Kuliminesartarput sumik erngumassuteqanngitsutut eqqissivilluni sinissuataartoq eqqaassanngikkaanni. Christina uninngaqqissaarluni nalavoq. Malugisinnaavarali sininngitsoq. Ujarinnguaq manissoq amitsukujooq allamut isumaarsaatigalugu oqummiarlugu qanerma iluani kaaviterusaarpara. Kigutikka annernarput, ikkiikkalu pullallutik annernarlutillu. Kuunnguaq puilasorluunniit nillaarissumik imalik isummakkut takorloortuarpara. Angallatit kuussuakkoorutit avani avannarpasinnerusumi takusakkagut takorloortuarpakka, akuttunngitsunillu qiiammersutut uulikullattarpunga, taamaaligaangamalu nikuittarpunga, uunnassartutullu illunga pisoriorlunga kaajalukaalersarlunga. Niaqoralu oqimaatsorujussuartut malugisimavara, timigalu tamarmi annernartutut ippoq. Ullut arfinilissaanni ullaap tungaani akunnerit marlussuit siulliit nillataarput inuummarinnarlutik. Tamaani sioraannarsuarmi pissutsinut nalinginnaasunut sanilliutissagaanni. Qilak nuiaqanngilluinnarpoq, seqinerlu nuigami aasiit uunaannavissuuvoq, assullu aasiit ilungersunarsilluni. Christina eqisimissiuppara aperalugulu: Taama kiatsigisorujussuarmik suli ingerlasinnaavit? Aap, taamaakkunarpoq, nangaalluni akivoq. Minutsit tallimat qaangiuttut Christina tassanngaannaq ilisimajunnaarluni kiinnaminut allaat tulluni sioqqanut kissarisunut pulamippoq. Aasiit sapinngisannguatsinnik ikiorniarsaraarput ueqqinnissaalu utaqqiuarlugu. Maanna eqqissimalluinnartutut isikkoqarpoq, meeqqatullu qasusimasutut anersaartorluni. Ilakka qimatsiarlugit qeqartillunga, ilama ornillunga tikimmanga aalajangersimasumik saaffigisaqarnanga oqarpunga: Niui pullattorujussuupput. Sumik pissuteqarsinnaanersut arlassi ilisimavaa? Arlaannaataluunniit sumik pissuteqarsinnaanerat ilisimanngilaa. Christina orneqqipparput qanorlu pisoqarnissaa utaqqillugu killingani katersuussimalerluta. Nillataartinniarlugu nasara peerlugu kiinaata killingani suialutsitsissutigilerpara. Taamaallunimi uippoq. Qungajullunilu tungitsinnut saalluni oqarluni: Ila akornutaaginnalerpunga. Oqaaseqarata ileqimisaartuinnartugut nangeqqippoq. Ilumut akornutaaginnalerpunga. Maani uninngatiinnarniarsinga qimallungalu ilissi ingerlaqqinniaritsi. Tamatta ataatsikkut sakkortuumut akerlilivugut. Kulumiinus killinganut seeqqummerpoq oqarlunilu: Taamatut oqalunngilluinnarit niviarsiaraatiga. Qaquguluunniit taamaaliinnarlutit qimannavianngilatsigit. Akunnerup qeqqa missiliorlugu nalereerami nikueriaraluarpoq, kisianni ikusikkaluarluni aamma nukillaarluni uppeqqiinnarpoq. Ikiortariaqarparput, Kulumiinusimut oqarpunga. Unisigut tigullugu nikuitikkatsinni oqarfigaatigut: Tasiorneqarsinnaaguma suli ingerlasinnaagaluarpunga. Siutinik tusassallugu tupinnaannarporluunniit. Tassami Christina pisulluni aallarpoq. Kulumiinusip uangalu unisigut akkersimaarlugu tasiorparput, 400-500 meterit ingerlareerlutalu malugilerparput aqullaangajattalersoq. Taamaammallu suli ilungersuunnerullugu unisigut akkersimalerlugu. Nalunanngilaq nikorfiniarluni assut ilungersortoq. Kisiannili sunnguamilluunniit anniaateqarnerminik oqaaseqanngilaq. Ingerlangaatsiaqqillutali pisinnaajunnaavilluni aqullaarpoq, takusinnaavarpullu arnannguaq tuattoq timiminut naleqqutinngitsumik tupinnaannartumik piginnaanilik kiisami nukissaarutivilluni aqullaartoq. Seqernup kissarnersuanit niaqqugut uulersutut ittut misigisimallugit iloqqasunngorluta killingani qeqarpugut. Kulumiinusip uangalu ornisigut akkerlugu kiisimaannangajallugu ingerlatilerparput. Nukeqanngivippoq, niaqqunilu sakissaminut tulorsimasoq massitissalluguluunniit nukissaqanngilaq. Kilometerit marlussuit missaanni ingerlareerlutalu uanga aamma nukillaavikkama uniinnarpugut. Tassani anertikkarlunga uninngalersunga Kulumiinusip oqarfigaanga: Malerusaarniartigut, uanga kissumiarlugu ingerlatissavara. Taava kissumissiuppaa. Uppeqqajaangajakkaluarlunilu makittarissiimigami ilaatigut pangallangajassalluni siumut aallarullugu. 200 meterit missiliorlugit ingerlareerluni qasuerserniarluni ilinialermagu uanga ikiorlugu qajassuartumik nunamut ilivarput. Tassa tamaani iliinnarniarsinga, Anastasi qinulluni oqarpoq. Nukitit asulersuaq uannut atorpatit iluaqutaanngitsumik. Kulumiinusip oqarsinnaanani isigiinnarpaa. Pisarnitsitut atisatsinnik qallernik tupigisaliorpugut. Nalunaaqutaq akunneri pingasut kiassuaq sulaluppallaarunnaarsiillugu tassani uninngavugut. Christine aalariassanani uninngaqqissaaginnarpoq. Isumaqarpunga ima nukillaartigisimasoq avatimi arlaannaalluunniit aalariartissallugu nukissaqarani. Niui maanna quttoraanut allaat pullattorujussuanngorsimapput. Kulimenus oqaaseqarani isumaliuteqarpaloqaluni nerfalalluni nalavoq, assani akitsiullugit siumuinnaq isigaluni. Seqineq tarrikkiartulerpoq silalu nillernerulerluni. Kulimenus nikuippoq peqillunilu kissumissuuteriarlugu pisulluni aallarluni. Killingani qanittunnguullugu ingerlaqatigileriga ilatta malilluta aallarput. Aatsaat kilometerip affaa missiliorlugu ingerlareerami siullermeerluni qasuerserniarluni nunamut ilivaa. Kissumissiuteqqippaa niaqualu nukillaarsimasoq talimi illuanut nukittuumut ornavatsissimallugu ingerlateqqilerlugu. Matuma siornatigut isigisamik taama tussunngunartigisumik takusaqarsimanngisaannarunarpunga. Angutip nujakkaallunilu umittuup nipaqarani akunnerni arlalinni niviarsiannguaq nukeqanngitsoq qullililluni utoqqatserpaluttumik kiinalik ingerlattuarpaa ullut arferngata sinnerani puiunaatsumik taarsinissaa tikillugu. Nalunaaqutaq akunneri sisamat naammatsillugit taama ingerlareersoq Christinep qungujulaartutut pissuseqarluni Kulimenusip iluaatigut assammini attorpaa sallaatsumillu nipeqarluni oqarluni: Nunamut ililaannga, Anastasi. Qaa ilaa, nunamut ililaannga. Uanga ikiorinni Kulimenusip Christine qajassuartumik sioqqanut ilivaa. Tamatta illullugu katersuuppugut. Qungujulaarluni ilungersorpaluttumik tamatta nikittaalluta isigisarpaatigut isumaqaleraluarlungalu arlaannik oqaaseqarniartoq. Isai uitsaaripput, soorluli qarnganik tungujornerullutik. Tupinnaannartumik eqqissisimarpaluppoq oqaaseqaranilu isini sequnngersillugit. Ila unannguakkuluk qasisimagunaqaaq, sergeant Palutsuit oqarpoq, ila nallinnannguakkuluk. Minutsini arlalinni oqaaseqarata nikallungallutalu killingani qeqarpugut. Kulimenusi qasusimanermik qappalluni qeqarpoq. Immitsinnut isikkuppugut, arlaannarpulluunniilli sumilluunniit oqarsinnaanngitsutut ippoq. Christine ammut qiviarpara. Annoraavatalu nuilaata ammaneratigut toqqusaavi anersaartorneranit aalanngitsut malugalugu. Tuaviinnaq killinganut seeqqummerpunga, siutigalu sakiaanut tutsillugu anersaartornersoq uummataalu tillernersoq maluginiarlugu. Sunnguamilluunniit malunnartoqanngilaq, tamannalu upperisinnaanngingajapпaraluunniit. Nalornillunga ilakka qiviarpakka. Niaqualu kivilaarlugu assamma illuanik paffiatigut tillera maluginiaraluarlugu. Taliata illuatigut tigullugu. Ilama nunamut kikiassimasutut ueruloorlutik isikkutiinnarpaannga. Nunamut nallarteqqikkanni ingussoraarluni talia nukeqanngitsoq timaata killingani sioqqat qaavannut nakkaannarpoq. Amerikamiortarput paasissaanngitsumik arlaannik oqaraluarpoq, uangalu akiniaraluarpara nipissaqanngilangali. Tamatta noqissinnaajunnaarluta nipaqanngitsumik qialerpugut. Qullitta tarajornitsut kuunneri nakorsaatiginiarlugillusooq qanitta iluanut kuutsillugit. Inoqajuitsorsuarmi soqanngitsumi angussuit arfineq-marluk noqissinnaanatik qialerput. Silarsuarmimi maani erliginerpaasarput annaavarput, Christina toquvoq. Isumaqarpunga tamatta silaqarluarunnaartutut illuta. Simaata anerneeruttup sioqqannalasup killingani qeqartugut. Immitsinnut avoqqaaraagut immitsinnullu aperisarluta suna pillugu taama isumaatsoortigaluta maanga inoqajuitsorsuarmut toqussamullu ornigaanut ilagisimaneripput. Makowski Polenimiutut oqalulluni avoqqaaraanga suna pillugu nunatap imeqartup qimannissaa ilungersuutigisimanneriga assuaralunga. Amerikamioq akuliuppoq aalajangersimasumillu mersernartumik nipeqarluni oqarfigaluta: Angutikorsii, immitsinnut avoqqaarigaluarutta sumut iluaqutaassagami? Isumaqarpunga killinga tikillugu ilagisinnaasimagatsigu nuannaarutigisimagaa. Nipangerattalu nangippoq: Ataqqinartutut ilisaanissaa isumagisariaqarparput. Tassalu atuagaq nangeqattaartoq Pisummik angalanersuaq immikkoortut 23-at 24-allu aallakaatippagut. Atuffassisuuvoq Hans Holm, taanna 1987-imi immiussaavoq. Nanginnera sapaatiuppat unnukkut nalunaaqutaq qulingiluanut aallakaatissavarput.